Halo guys, kami sekarang membuat slime. Begini caranya. Cuman 3 bahan lah ya guys. Ini dia. Ini warna apa ini? Abu-abu. Ini abu-abu. Yang ini? Coba yang itu pula. Ini warna apa namanya itu dek? Warna apa? Oranye. Oranye ya. Coba tarik. Bagus banget ya. Ini cara buatnya gimana ini? Dikasih lem juga. Lampu pingal. Terus? Sampo. Terus? Itu cuman. Yang itu? Satu lem lampu. Yang ini